bâdâ sèttong, duwâ', tello'. Nah, è dinna' Pa' Suja', è dinna' Pa' Rasim. Duh. Jhâng kan rè maghi' salbudâ, iyâ. Jhâ' ghi' la para' bâgiyân calon è dâteng. Penyampaian visi misi untuk dhisa dinna' rè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, udah dateng. Iyâ, bâdâ ghi' bârâmma, ghi? Jhâ' polana dâ' orèng, Mot. Ma' orèng rè kan patokan, bân, Gil. Loh, kan bân kèra panitia, Mol. Maksud engko' orèng sè ngèdingngaghi visi misi rowa, Mol. Yâ, adâ' dâ' sè dâteng ghi' para' ghun bâ'en rèya. Coma Pa' Suja' dimma adâ'? Adâ' dâ' sè dâteng ghi' para' bâ'en. Iyâ, ghi. Jhâ' no bâ'na tim apa, Gil? Jhâ' no, Mol. Engko' rè tim sukses Pa' Rasep, Mol. Hah. Rèya, Gil. Mon tim rè bahaya, Gil. Hah? Bahaya dâ' remma? Mon sè acalonna tèngghi, tadâ' apa, Gil. Kadhâng sè padâ acalon ro damai orèngnga. Kadhâng bâgiyânna tim rè sèsso. Iyâ, enjâ', Mol, ta' adâ' iyâ, Mol. Engko' rè baik-baik saja, Mol. Bâ' ko' ta' abhânta bâ'en, abhânta bâgiyânna tim. Dâ' iyâ, jhâ' aromasa, bân. Engko' tim iyâ, Mol. Tim sukses Pa' Rasep, Mol. Oh, jhâ' mon bâgiyân tim-tim satèya, polana sè neggu' calon ghânten ini itu, ini itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dem, dem kita doa, Mol. Arèya kan bâdâ Gil, bâdâ engko'. Bâ, masyarakat sè laèn, Mul. Mon rèya kan ta' penting. Eh, mon abhânta jhâ' bân-robbân, Mul. He, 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 he. Ma' antara tokar dâ' enna' rè, dâ' enna' rè. Pa' bâgiyân calon desa ro menyampaikan visi misi, bânnè antara tokar. Yâ, ini jhâ' tokar kadâ'. Bhânta ma' bân-robbân. Eh, bân tuh sago majago, bân. Eh, esap goreng rajam jago, rowa. Esap, esap, esap. Jhâ' polong, jhâ' polong, jhâ' polong. Ko' ta' terro ngèdhing karamaian, otabâ kèkèt neng dinna', jhâ' polong, jhâ' polong, mènggil neng dinna', Gil. Ah, ora neng budi, wa. Neng dinna'. Eh, bân ghâlluwân engko' dâ' tamba'an mantas neng budi. Mbok, iyâ, neng kancana engko' ngaji, yo. Ma' dâ' iyâ, mon bâgiyân tim, Cet. Jhâ' son-moduson kang engko', Gil, engko' kaso mateppa' rè, Gil. Pegghel aja kok, ayo ga bhânta bân-robbân, yâ. Pegghel ayo ga bhânta kang engko'. Tuk adâ', tuk adâ'. Mon, bâgiyân calon iki bâdâ dâteng. Marèna, yo. Marèna bâgiyân calon dâteng dâ' enna'. Bâr-sabbhâr, la. Eh, dimma pendukung Pak Sujan, Bun? Di marèna ghi' dâteng, tenggo dhibi' marèna. Oh. Mon, oh, yâ, Mbah dâteng kan, la. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matel mantel, Bun, Mbah. Cè' la nyambi baju. Ojhân, Yok. Engko' andi' mantel, andi' baju. Mon pas èangghuy sala sèttong, Yok, kan nèser, Yok. Èangghuy kabbhi bi' ko'. Eh, Pak, mon la pajungan ta' osa mantellan, Jo. Mon rèng ta' andi' pajung dâ' iyâ, Kè, mon rèng ta' andi' mantel dâ' iyâ, jhâ' mèlè sala sèttong. Engko' andi' duwâ' dâ' remma. Ah, pacè' sombong, ampèr èangghuy kabbhi. Sombong ta' arapa pentèng andi'. Bukka' mantel la. Iyâ, enjâ' la, tako' rèng ngèco' ko'. Aduh, apa ngèco' mantel, jâ, Pak? Iyâ, rèng sè ta' andi'. Mon kèya tanya sapa, Bos? Eh, endi kowe roma pèra' mantel, Ba? Ta' ngangghuy mantel, Bos. Iyâ, jâ. Oh, berarti ta' andi', terus tanya bhânta. Eh, eh, salam dâ' Pak Raja, dâ' remma. Oh, iyâ, Pak Raja. Pak Suja, dâ' remma. Oh, Pak Suja. Oh, anti korupsi. Iyâ. Wah. Mara toju'-toju' la. Marèn bâgiyân calon bhâkal dâteng, èdingngaghi, Pak, visi misi dâ' remma. Toju', toju'. Ta' dâteng toman ghi, Mo? Ta' dâteng ghi, Ba. Palèng la bâdâ è jhâlân, Ba. Jhâ' ghi' rè bhâkal dâteng. Dântè' la. Mul. Tèlo. Enna' rè bâgiyânna Pak Rasek, Mul. Bebas, Yok. Toju' è dimma bhâi, Yok, neng dinna', Yok. Arè pèra' ghun poster. Dhâddhi dinna' rè katoju'na calon tèngghi Rasek, sè dinna' katoju'na calon tèngghi Suja. Yâ iyâ. Dhâddhi, nemmen dâ' iyâ ko' ngallè ko', Ka'? Duh, ta' osa ngallè. Bebas. Jhâ' ngallè bi' ko', Mul. Ma' ètemmo jhâ' ko' adhukung Pak Suja, Mul. Oh, matan dâ' iyâ. Pak. Bân ta' dukung ka Pak Suja, Pak. Mon toju' ka dhiyâ. Bebas rèya, Yok. Mon pernah katoju'an ta' osa parmasalahaghi, Yok. Dhi sè katoju'an sapa, Mol? Pak Suja, Yok? Iyâ. Napa rasa? Iyâ, Bah. È tengnga arè sapa? Bah, katoju' engko' marèn, Bah. Kan engko' MC-n marèn, Bah. Sih, satèya MC-na, Bah. Bocon, enna. Cek, cek, cek. Lo, cek. Oh, apa lor cek-cekkan, Mol? Ngella' bidhâng sè bânnyamanan, iyâ, Yok? Iyâ, Mol. Ngella' è dimma, Bah? Oh, iyâ, ngella' è dinna', Mol. Adâ' ta' nyadhiyâ'aghi bidhâng, jâ'. Oh, yâ, Pak Rasek dâteng, la. Dâteng, la, Bah. Pak Rasek, yâ? Pak Rasek, Bah. Tèko mobil aja. Pak Suja dâ' emma rè ma' ta' dâteng. Telpon, ra. Eh, wa, wa, apa sè kira, ra, ra? Pak Rasek bân Pak Suja, jâ' ra akor. Duh, ma' tim sè kaduwâ rè sè atokar, Bah. La bâri' yâ, Mol. Oh, au, yâ. Eh, ma' bâk sè ollè apa, adra tokaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gella', lho. Ngghi, pon, Pak. Maju. Bârâmma nè, èsambut apa? Bhender, ghâ', Jong, yâ, ghi' masyarakat dâ' sè dâteng. Sambut bhâi, Pak. Ojhân, yâ, Pak. Mungkin masyarakat kan polana ojhân nèka kan ta' hadir, Pak. Nèko, nèko jhâ' adâ'. Mon la jhâ' eppas, yâ sambut la. Ajhâ' madâ' eppa' jhâ' pon, Pak. Tèngghâl sambut bhâi pon, ghi. Iyâ, sambut la, Jong. Nah, dhâggi' hasil visi misi karè sèrènè WA ghâllu pon, Pak. Iyâ, sè pentèng kan la yâ bâdâ emba sè ghâbây anu. Èngghi, perwakilan masyarakat sè dâteng. Èngghi. Berarti sambut nè, pon, iyâ, sambut, yâ. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karena samangkèn nèka pon dâpa' dâ' ka bâktona kaangghuy nyampayaghi visi-misi dâri calon, dâri calon Pak Rasek, jhughân calon Pak Suja. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ selaku pembawa acara bhâdhi maca'aghina susunan acara sè bhâdhi èlaksana'aghi acara samangkèn ka'dinto. Sè partama, èngghi ka'dinto. Mol, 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 Mol. Lengngen kok ngèdingngaghi rè, Mol. Ta' osa ghuy jâ' la, Mol. Sambi tiap rèng katello, Mol, sè ngèdingngaghi, Mol. Iyâ la, Bah, mè' malè ngèding, Bah. Ini molè kok, molè kok. Hah? Lah. Mangkana ta' osa ghuy jâ' lengngen kok, Mol. Oh, iyâ, iyâ la, Dina, ta' osa ghuy nga' rè jâ'. Jâ', jâ', bân sowarana ranyèng, Mol. Ma' dusonan dâ' iyâ bân, Bah. Padâ la, tuli la, put la. Acara sè partama, pembukaan kalabân pamaosan surat Al-Fatihah. Sè kapèng duwâ', acara du'a èlanjuttaghi kalabân penutup. Eh, eh, Mol, Mol. Ma' langsung penutup, Mol. Visi misi rè bilâ sè jellassaghi, Mol. Dina acara apa rè, Bân? Terus ro buku, terus ro buku, jâ'. Apa rè bilâ? Oh, bân ma' ta' niyat, Mol. Mon ta' tao dhâddhi MC, jâ' dhâddhi MC. Iyâ, iyâ, Bah. Iyâ, saporana kok sala, Bah. Duh. Èulang polè, yâ? Iyâ, ulang. Acara sè partama, pembukaan kalabân pamaosan surat Al-Fatihah. Acara sè kapèng duwâ', penyampaian visi dan misi dâri calon Pak Rasek jhughân calon Pak Suja. Loh, bhender, Bunda, yo. Acara sè kapèng tello', du'a alias penutup. Lho, konsumsi, Mon. Konsumsi neng è romana dhibi'. Torè, areng-sareng kaangghuy maos surat Al-Fatihah, mandhâr moghâ acara penyampaian visi misi nèka sobung halangan bân rintangan. Amin. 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 Saterrossa ka'dinto acara sè kapèng empa'. Duwâ', Mol. Kan sè buru sè partama, Mol. Iyâ, Bah, sè kapèng duwâ'. Duh, Mol, Mol. Mara, Mol, pateppa', Mol, pateppa', Mol. Acara sè kapèng duwâ', penyampaian visi dan misi dari masing-masing calon. Sè bhâdhi menyampaikan visi dan misi sè pertama dari calon Pak Suja. Mator sakalangkong atas bâktona. Èngghi, nyèrèng, Pak. Ta' osa, ta' osa tepuk tangan. Ta' osa tepuk tangan. Hah? Din, arèya, toro', arèya. Èdingngaghi, bilâ. Ghulâ nèka. Eh, assalamualaikum, Kadek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ghulâ nèka atas nama Suja, calon kepala desa melawan kepala desa sè laju atas nama Rasek. Langsung saja ghulâ nèka menyampaikan visi dan misi ghulâ ke depan. Visi sè pertama, è dhisa kanto kan bânnya' janda. Dhâddhi bi' ghulâ janda-janda nèka meminimalisir bi' ghulâ. Pak, Pak. Janda ghânèka kan orèng sè ta' andi' lakè. Bhender. Dâ' remma carana ghânèka? Mon terro tao ka carana, dhâddhi coblos ghulâ, pangennèng ghulâ. Visi sè selanjutnya, jhâlân è dhisa kanto kan pon bhâghus. Dhâddhina aspal nèka èpadâpa' ka por-dâpor. Sih. Ka dâpor ghâllu, èpadâpa' ka dâpor lagi. Jhâno, bânnè pèra' jhâlân sè èaspala. Por-dâpor èaspala. Nyaman bilâ rèya. Iyâ, Pak, iyâ. Oke, lu, Pak. Mon pas dâpor sè èaspal bi' sampèyan, Pak. Sender sè maso' dâ' remma, Pak? Iyâ, Bâncong. Kèdingngaghi, dâ, Pak, kèdingngaghi. Suja, rè. Suja. Maksud engko' rowa, Cong. Iyâ. Aspal lo bhâsa kasar, Cong. Eh, Suja, rè, kèdingngaghi, kèdâ, iyâ. Ètèhel, bâgiyân por-dâpor rowa ètèhel. Mon parlo èkeramik. Kèdingngaghi, Cong. Èkeramik, yuk. Ta' leddhu polè, jâ, Pak. Selanjutnya, visina, yâ. Anti malèng, anti korupsi, dhisa dinna'. Misin ghulâ tergantung ka maona masyarakat. Masyarakat mau apa, ètoro' bi' ghulâ. Mènta napa bhâi, Pak? Mènta apa bhâi? Saompamana ghulâ, sampèyan parèng dhâddhi, ghi. Saompamana ghulâ mènta aongghâ hajji bhâreng binè. Pas palèmana hajji ghulâ ta' alakowa, nyamana dhâ'âr sanèka. Bisa, Pak? Ta' bisa, Pak. Mon jiyâ kan minta'an pribadi. Yâ, mènta napa bhâi? Permintaan masyarakat, bânnè pribadi. Ghulâ kan masyarakat kèya, Pak. Tapè permintaan pribadi, Pak. Yâ, mènta apa? È dhisa kanto, è dhisa dinna', kan bânnya' bâgiyân pemuda sè ghi' bhuru lulus. Bâgiyân pemuda sè ghi' bhuru lulus, jhâ' kobâtèr. Bi' sèngko', bi' sè kaulâ èsadhiyâ'aghi lapangan pekerjaan. Bâh, Pak, ma' pernah ada ghulâ dinna', Pak? Untung ghulâ dâ' remma. Ta' parapan, Oro. Lako napa ghânèka, Pak? Lako abersihan è lapangan. Iyâ, bânnè lapangan pekerjaan, neng nganggur, Pak. Lu kerja bakti abersihan lapangan. Kan alako, Cong. Entar bocor, Cong. Ada, Bang, kerja bakti. Mungkin itu saja visi dan misi saya kembalikan ke MC. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anti maling, anti korupsi. Saka'dinto penyampaian visi bân misi dari calon Pak Suja. Saterrossa penyampaian visi bân misi dari calon Pak Rasek. Woi, woi, woi. Pak tegas, Pak, palèng mennang sampèyan, Pak. Dâ' ka beliau abdhina ngatorraghi. Pak, Pak Rasek. Pak. Apa, Cong? Bâgi sampèyan, pon nyampaiaghi visi-misi, Pak. Moran, Cong. Engko' ghi' buru rèd-bèrèd, Cong. Tinggal, pon. Terrossaghi dhâggi' neng è compo', ghi. Sampèyan mangkèn nyampaiaghi kadâ'. Bâgi nengko', Cong. Èngghi bâgiyân empèyan, Bos. Cè' kaulâ paè, Pak, maca assalamualaikum, Pak. Oh, iyâ, Cong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, Pak Beto, Pak Beto, maju dan melesat. Esap, esap, harap tenang, harap tenang. Musik, Cong. Hah? Ma' nyetel musik, Pak. Nèka bânnè acara dangdutan, Pak. Nèka acara nyampayaghi visi bân misi. Oh, iyâ, Cong. Ora, Cong. Torè, lanjut, Pak. Ghulâ sebagai calon kepala desa petahana. Kenapa petahana? Petahana rowa padâna tèngghi pon apa? Oh, tèngghi laju. Bhâkal acalona polè sebagai kepala desa. Misi visin ghulâ, ghulâ bhâkal ajhânjhi mon ghulâ ngennèng sebagai kepala desa, bâjârna ghulâ ta' èkala polè. Pak, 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 kèng dulu, Pak. Empèyan mon ta' ngala' ghâji, adhâ'ârân apa, Pak? Èngghi, Pak, è ka'emma empèyan èkabelliyâ bherrâs, Pak. Yâ. Mon nga' ghânèka, Pak, urusanna ghulâ. Sè pentèng ra'yat makmor. Bâgiyân ghâjina ghulâ, bâgi ra'yat bi' ghulâ. Cocok, cocok, Pak. Masa' ra. Sè bilâ bâ' aja kan pernah aberri' bantuan, Pak. Sa' paham iyâ jhuko', yo. Misin ghulâ sè nomer 2. Bâgiyân para janda è dhisa kanto bhâkal nyarèyaghi lakè bi' ghulâ. Sip, sip, sip. Cocok mon ghânèka, Pak. Kèng biayana, biayana dhibi' parlowan ghulâ. Bânnè biayana empèyan. Bânnè urusanna ghulâ, Bang. Bân nomer 3, bâgiyân pangangguran bhâkal èmokka'aghi bârung bi' ghulâ. Yâ, anu, bherri'na kalakowan bâru. Enten neng rung-bârung rowa, Bang. Bâ, èsoro ngopi, Bra. Èngghi. Adhu, sedotan di lako, Bra, ngoyong lolo. Bân mon bâdâ kèfaya, laporraghi ka ghulâ, èberri'na bherrâs sakintal. Sip, Pak, sip, Pak. Ongghuwân, Pak. Iyâ, Cong. Yâ, iyâ, engko' ta' pèra', yâ. Ta' matè lagi. Bân sè ta' ollè PHK sataon lambâ' bhâkal ollè bantuan PKH. Pak, Pak, kèng dulu, Pak. Sè pon ollè dâremma, Pak? Yâ, ècabut, Cong, ghântè ka sè anyar, Cong. Ghulâ ollè, ghulâ dâremma? Ècabut sampèyan, Pak, bâgi ka sè anyar. Oh, ta' bisa kan mon sanèka nè. Sampèyan, Pak. Paollè kabbhi, Pak. Èngghi, Pak, paraten, Pak. Kan sampèyan ngoca' pèssèna bâgi masyarakat, iyâ kan, Pak? Èngghi. Ghâjina ghulâ bâgi ka PKH sè laju, Pak. Oh, nyaman. Mana sih kan nyaman. Oke, oke. Berarti mèlo ghulâ, wi? Oke, mèlo, Pak. Sip, sip. Pak, kèng, Pak. Ghâjina sampèyan kan apa, Pak? Sè laju, Pak. Mon ghâjina engko' rè, Cong, pen bulânna 5 juta, Cong. Misi selanjutnya, sè ta' andi' nanggala bhâkal mellèyaghi nanggala, khusus pertanian sajân makmur. Sip, sip, Pak. Gratis, gratis. Aman, Pak. Ta' bisa majâr dulu. Di majâr, Pak. Mellèyaghi solar, Pak. Aduh, yang kurang minta sama aja. Kan bânnè ghulâ sè majâlân nangghâlân, Pak. Bângki, Pak. Sampèyan mon ngabâlâ ka orèng gratis, jelas nèka. Urusanna dhâggi'ân bi' sè nangghâlân ghânèka mon ghânèka, Pak. Ghi' ta' karendho', ten, Pak. Misi selanjutnya, sè ta' andi' kompor bhâkal andi' kompor. Abhâreng ghulâ mellè. Sip, Pak. Sip, Pak. Pak, èmellèyaghi kompor? Enten, Pak, mellè dhibi'. Ghulâ ghun nerrangngaghi ka tokona, Pak. Oh, jhâ' ghulâ mellèyaghi nabi sampèyan, Pak. Iyâ, Pak. Padâ bân mèra' ngater, Pak. Dhâddhi bân sampèyan naè' ojek kan ghi' lowang biaya, cok, ghulâ terrangngaghi, yâ, Pak. Ah, wah. Bungku bâdâ tukang jhuwâl kompor, iyâ, yâ. Iyâ. Misi dhâri kaulâ ampon sobung, bhâkal ètotop bi' ghulâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sip, Pak, misi sampèyan, Pak. Tutup, Pak. Saka'dinto penyampaian visi bân misi dhâri calon sè duwâ'. Dhâddhina, napa sè ampon èsampayaghi, embiyan nèko kodhu mencerna. Dhâddhina, embiyan kodhu merenung. Istilana embiyan mèlèya sèra sè asrek otabâ sè maso' ka atè embiyan. Ghi? Ghi. Karna pèlèna embiyan sè bhâkal menentukan nasib desa ke depannya. Acara sè saterrossa ka'dinto acara du'a alias penutup sè èterrossaghi kalabân acara adhâ'âr. Ngakan, yâ? Iyâ, ngakan, Mbak. Kèng ngakan è bengkona marèn bilâ dâpa'. Oh, jhâ' kok mè' ngakan è dinna'. Yo, maca du'a. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ selaku MC, manabi bâdâ kalopotan dhâri awal sampè' mangkèn, kalèrowan, kalopotan kakabbhi, pon. Ghulâ nyo'on sapora, ghi. Ngghi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.